Bhí muid a cant níos tuisce na hetalain, agus bhálab sa pí sa scríbhneoireachta ina bunaithe na hetalain inis. Agus tá stór focail crocht ar málan seo in aicelumm. Má tú léomhan inachlum. Cén focail leis sin? Etalain. Seo, achosú leis. Etalain, níos mú na ceann amháin an bhá. Agus an focail seo? Aerfort, iontach. Bhálam Ábhar sa chuma le cuide go na focail sin an, fan go gaibhneoma. Bhíonn etalain ag an aerfort. Cad cheappa? Scríobhfaidh muid de. Nis hálann seo tá taisteal scríobhfaidh an tAerfort, agus cuidim me tús le mo scríbhneoireachta le bhíonn. Bhíonn. Ceann leiterig tús Ábharte. Bí mór. Bhíonn. Bhíonn. Etalain, agus feicim focail an sin, tá sé éasca le léamh mar go se crochta, agus tá sé éasca le leitsrú nuair tá sé crochta. Etalain. Ag. An. Aerfort, agus tá focail sin léitse ein chomá. Lán stad. Bhíonn etalain ag an aerfort. Nis caithe me súil ar na focail rístin seo. Tá focail pialóta, passionéirí agus ag etils am. Caithe me Ábhar sa chuma. Bhíonn an pialóta agus na passionéirí ag etils le chéile. Mas a scríobh muid é sin. Tású mé líne nó. Bhíonn. Tá bhíonn scríobhfaidh. Bí mór a ríist tús Ábharte. Bhíonn an pialóta agus na passionéirí agus an focail se fada ach léimeide níos tuisce. Ag etils agus tá muid a leanacht leis an Ábhar sin mar sin ní hosú me le ceann leiter. Ag etils le chéile. Chéile. Gota fada. Le chéile. Nis, léithim muid an dá Ábhar sin le chéile? An tAerfort. Bhíonn etalain ag an aerfort. Bhíonn an pialóta agus na passionéirí ag etils le chéile. Iontach. Bhéadach tá sa beidir cur leis sin sa mála thu hain, agus tá cúpla focail an seo détá úsad, nó détá iad úsad. Etslíonn agus cásan na taisteal. Sin na málaí taisteal a bhíonn ag daine agus iad a gáil ar bhabhart etalain.